Deputadu CNRT hateten Mari Alkatiri fó apoiu ba despeju iha Dili, maibé Nurima Alkatiri rejeita katak deklarasaun ne'e la loos. Iha inísiu fulan Janeiru ne'e, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili hasai komunidade ne'ebé hela iha Fomento 2 tama besik mota no iha risku ba dezastre bainhira udan. Asaun ne'e hetan reasaun husi deputadu bankada opozisaun, maibé iha Tersa ne'e, deputadu CNRT Virgílio Pereira deklara katak atividade governu nian ne'e hetan apoiu husi Sekretáriu Jerál Fretilin. Ha'u apoiu tebes Señór Sekretáriu Jerál Fretilin, Avó Mari, ne'ebé mós fó apoiu tebes ba iha servisu SEATOU nian, bainhira kuandu sobu ou halo eviksaun ba iha Pantai Kelapa, Comoro, Merkadu Comoro nia sorin ne'e. Ne'e, Avó Mari mós fó apoiu. I kuandu Avó Mari fó apoiu, deputadu sira iha ne'e, ida mós la ko'alia. Mas kuandu iha fila fali fatin seluk, ita deputadu sira bele hakilar, mas ida-ne'e mak programa governu nian. I governu iha duni obrigasaun atu halo nia servisu. I Germano ne'e buat ketak ida, mas Sekretáriu Estadu ne'e, nia halo nia servisu bazeia mós ba lei. Ida ne'ebé uluk oitavu governu duni mak prepara lei ida-ne'e. Ne'ebé Señór Germano bá hanesan Sekretáriu Estadu, nia ezekuta de'it lei ne'e. Nia sala ne'e ne'ebé. I komunidade husi fatin hotu-hotu, lori hotu ba iha kada nia munisípiu mós la iha kestaun ida. Mas agora ita mak só kestiona maka'as loos. Maibé deputada bankada Fretilin Nurima Alkatiri rejeita hodi klarifika katak Sekretáriu Jerál Fretilin nunka fó apoiu ba despeju iha Dili. Señór Sekretáriu de Estadu, bá Pantai Kelapa, atu haree área balu iha Pantai Kelapa, mak sira hasoru malu por koinsidénsia i la'o hamutuk. La iha apoiu ba husi ha'u-nia aman rasik, la iha apoiu Sekretáriu Jerál Fretilin, la iha apoiu husi Fretilin atu halo atuasaun dezumana kontra direitus umanus, hanesan CNRT halo agora daudaun, ho apoiu PD nian. Ida-ne'e mak realidade. Obrigada. Iha tinan kotuk, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hasai ona negosiante sira ne'ebé okupa espasu públiku hodi halo negósiu no hela. Iha tinan ne'e kontinua hasai komunidade ne'ebé hela iha fatin risku ba dezastre, no sei hasai tan abitante sira ne'ebé afetadu ba projetu alargamentu estrada iha Dili. Marito da Costa, GMN.